Gadang no ombak, ha. Assalamualaikum sanak, kita menuju sebuah pulau. Masuak tembok tu yo kuek nan ado. Banyak bana tu mantak lantang turun. Itu nah. Kuek bana no dek ni. Angko patuik dipelok jalan urang. Kuek bana lantang turun. Kuek sakatitiang urang tu. Nak ado urang oto pribadi nyo nak bek. Nyo magak. Merah ini. Lecet. Lecet, nah. Nah, iko yang dari Arifan. Ah, ko ketua, ko ketua ko. Iya, iya. Nah, ko sampai di Pantai Padang. Yo, reki baluak. Ah. Yo. Pada ada. Siko sakit samo, ah. Teh, sudah lah lihat kan. Lai, sewa lah kocek, ah. Siko salah, siko salah pihak kos dia panjang, ah, ah. Tibo lah di pulau. Enan. Enan. Rombongan Arifan. Iya, iya. Mbak ya, Mbak itu. Dari mana? Ah, kito ka subarang situ ah. Gadang bana ombak ah. Pasang ya? Iyo. Ha. Ombak baratu. Gadang sajo lauik tu. Wah, gadang. Ni sa baliak, Pak. Ah, ko nan nyubarang lautan namo. Tu lah, barang lauik eh. Ah. Pulau tu ah. Sampai kito ka subarang. Jadi di subarang ko ado tampek santai. Sabuah pulau. Urang manjua es kelapa muda. Awak lah baliak dari pulau tu. Pulau a namo deh? Ma mawar, ya. Lai, nyo ka subarang ni.